Kaya assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Biya mga maniyutiyon, biya mga piyakumpus ka ko tarasul sing kabagayan. Kaya mauduan, miskin ibandayhan si Budenuyan. Salta biya mga hipasampay kanyo kutan. Biya mga sulay-sulayan ta. Basahon. Assalamualaikum lapal bismillah. Pagubus pasunurun alhamdulillah. Sanglitiban pamuji patuhan Allah. Kalau papagbarakatun insyaallah. Pagkaubos si malam matupindahan, matapik atawa maudu pagbisarahan. Singkahalan ni miskin ibandayahan, sibuday ni karwa aun jajangkaan. Ilayon tausulun indua ini, miskin ibandayahan hitakitaki. Hadunya in piagbiddaan sin mga ini, indayahan masanyang kataan in mangi. Indayahan masanyang katan mapaun, uno-uno kabayaan sa roon. Sa gawain miskinan lando makaulong, magsandar sing kanapsuhan karna wayroon. Miskin ibandayahan mangkahalan dunya, malayo tuod piagbidaan tanto karuha. Sa hapangatod sintuhan sibu-sibuda, miskin ibandayahan ing kawian palong kumulda. Utay mangud ko hakamiskinan, ayaw sangat magtali magkasusahan. Tuhan sangat kawasa tagkabayaan, siya ay magdirihi riziki akatantan. Ing kita anak miskin ayaw ra magpasusa, imahal ka dahin doon intaliunta. Makatuwang kaadlaw makaun kita, karna indunya ini labayan tara. Unal. Umusaha magtuyo batway susunan, hasupaya ing kita mabiya sing kaibanan. Sa gawa bang diirul katu sintuhan, sa kita sumabal waytud mahinang. Damikyan isam ikaw o dayahan, ayaw sangat maabdakuman. Bukun mangyas kibil pagkaibanan, tumtumain artayan piagbus sadya katu sintuhan. Ini maabdakuman magampun tabiya, mga taurayahan mataod arta. Miskin ibandayan wayra nagbidda, hapangatod sintuhan si manusia, ayaw mahinang intay mangudda inmang bawa-bawa. Aun tuod bihay ni maabdakuman, amun mga sila taudayahan. Miskin makaulong di pagaddatan, hapangatod sin sila way kakunahan. Bukunday sab inikatan in piagbahasa, aunday sab taurayahan makasi malasa. Masaumbibi ha miskin sawa ay muka, bisan bukun arta uyom katawa. In mga ini bang tatumtumun, hadun niya bukong kakal aun susungon. Arta pilak bulawan hiwin taralawng, jukup da kakana puti amun tamungon. Hangkan subay tuod ini taliunta, arta pilak bulawan hikawintara. Magulong kiasihi magkasilasa, dunya ini taykuran amun tumtuma. Dunya ini taykuran waytud dapat, miskin ibandayhan di makaligkawat. Ahiratin uwian madtudo magpak, wajib ini tumtumun magibadat. Mauliin tarasul di natubtuban, maap ampun tabya bangaon kiugdan. Karna piya kumpus sadyay ni sing kabagayan, sing kahalan ni miskin ibandayahan. Wabillahi taufiq walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Serta biya mga ampun maap tabiya, mga aon kiugdan, serta yung mga yad piyahin ang sing kabagayan. Mauli wabado jali. Wassalam.